Kalau ada sinyal aja biar. Nih hutan rimba. Sinyalnya pindahin dari Iya, biar nyaring kayak apa aja. Hutan rimba. sana ya. Wow. Cuacanya. Jadi ini mana gerang? Makanya sudah pernah ke situ aja. Pian. Ada. Hutannya ada gunung. Konsentrasi ke depannya. Lalunya kebun. Aja saken bang. Oh kiri. Oh iya meh, salah jalan nih kamu nih. Hai. Salah jalan. Loh, Bata. Nah, Ilham bertanya arah air terjun kemana ya? Astaga suhunya motor. ah, Mau ngasihnya teh? kopi telicin ya. Jalan menuju Bunga air sini terjun banyak bunga anggrek Tumpang kayak 2, gitu ya. Kota Baru. Bunga anggrek. Pajero. Tuh, enggak. Aduh, ada sih. Oh, jurnal. Suasana hujan. Turun left. Apa tuh left tuh? Udah, ya tahu banyak rumah di dalam sini. Iya. Banyak lah. Sampai tujuan. Ah, kenapa bukan kita? Uang. Ada Lagi ikut situ KB3. Iya, dia yang penunjuk jalan. Yang biar motor-motor Karena yang tahu. Udah stop ya. Ada maunya lah. Pindah nya. Nah, parkir. Berapa Om? Berapa? Mas. Kita memasuki objek wisata air mancur terjun Tumpang 2. Suasana ya. Bulik dah. Rame ya? Tadi mah ada kehidupan. Air terjun Benoa 2. Mama air terjun tuh. Bilang apa nih aja bonoa. Alhamdulillah sampai ke parkiran. Suasana parkirnya. Nah, itu air terjunnya. Nah, ini suruh